ngwipyaw ai, kabu gara ai, awng dang ai, bun lum ai, hpring tsup ai lam ni hpe sha shaman chyeju ngu na hkam la nna, jam jau ai, yak hkak ai, kyen tut ai hpe shaman chyeju n re ngu na anhte ndai hku na sha anhte chye na da ai rai yang, anhte a ntsa hta Karai Kasang a yaw shada lam hpe nang tup hkra re n lu hkam la shi ai, ngu hpe anhte galoi mung dum ga. Dai ni gaw anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, yak hkak jam jau ai a shaman chyeju ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Anhte Yawsep a lam hpe rau sha n-gun chyawm la let, asak hkrun lam hta rau sha gaw gap la ga. Yawsep hpe gaw kawa asak kaba yang lu ai kasha re. Dai majaw, kaga hpunau ni yawng hta na shi hpe grau na tsawra ai, shi hpe grau na kawa gaw myit kap ai. Ndai hpe e, kahpu ni, kaga hpunau ni n ra ma ai. Bai nna, Yawsep gaw Karai Kasang shi hpe jahpaw dan ai laklai ai yupmang ni hpe mu ai shaloi, kahpu ni hpe, kawa ni hpe tsun dan ai shaloi, n lu hkap la ma ai. Shanhte pawt ma ai, shanhte n yun bu ma ai. Dai majaw, hpang jahtum gaw Yawsep hpe, kanau wa hpe sat kau na du hkra shanhte myit ai. Nambat langai, Yawsep hpe nhkun kaw bang kau ai. Dai hpang e, shi hpe nhkun kaw na shaw la nna, Midian masha ni hpang de bang kau dat ai. Chyum laika hpe hti mayu ai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 37 kaji 28 hta, ya Midian hpaga ni lai sa wa nga ma ai. Shanhte mung dai nhkun hta na Yawsep hpe sa shaw la nhtawm, gumhpraw lap hkun hte Ishmela masha ni hpe dut ya kau dat mu ai. Dai ni gaw Yawsep hpe Egutu mung de woi sa wa mu ai. Yawsep gaw Karai Kasang a jahpaw jahprang ya ai lam hpe shi hkam la lu ai. Karai Kasang hpe tsawra ai re ai, Karai Kasang shi hpe madun ai lam hpe shi hkam la lu ai, ndai hpe kahpu ni kawa ni hpe tsun dan ai shaloi n ra ai. Dai majaw, hpang jahtum gaw shi hpe sat kau na hku myit ai, nhkun de bang kau ai, rai timung, shi hpe n sat ai sha, Midian masha ni, hpaga la ni hpang de bang kau dat ai. Dai hpaga la ni gaw Egutu mung de woi mat wa ai. Matut na mung, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 39, kaji 1 kaw na 5 du hkra. Shaloi Yawsep hpe Egutu mung de woi hkrat wa mu ai. Dai de shi hpe woi hkrat wa ai Ishmela masha ni a lata na Hparau a bu 1000 ni a agyi Egutu masha Potiphar e shi hpe mari la wu ai. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, Yawsep gaw ndai mabyin ni hkrum ai aten hta, Karai Kasang n mu ai n re, Karai Kasang n chye ai n re ai. Rai timung, hpa majaw, Karai Kasang gaw Yawsep hpe ning re mabyin ni hpe hkrum shangun ai ta ngu shaloi, ndai yak hkak jam jau ai gaw shaman chyeju re ngu hpe e chye shangun mayu majaw re. Yawsep gaw Karai Kasang hpe tsawra ai. Shi gara de du mat ai rai timung, Karai Kasang hte rau rai nga ai. Daw kaji 2 na, Yehowa chyawm gaw Yawsep hte rau nga nga ai rai nna, shi gaw myit kaw du ai wa rai nga ai. Yehowa gaw Yawsep gara de du mat ai rai timung, Yawsep hte rau nga nga ai. Karai Kasang gaw ndai hku mabyin, ndai hku yak hkak jam jau ai lam hkrum nna, Yawsep hpe kau da sai i, kabai kau sai i, n re. Dai yak hkak jam jau ai kata hta, Yawsep hte rau Karai Kasang rau rai nga ai. Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, yak hkak jam jau ai hpe anhte gaw shaman chyeju ngu na n mu ai nga yang, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang nang hpe galaw ai kaba ai amu hpe nang n chye na mat na ra ai. Kalang marang dai ni anhte gaw pyaw ai hpe, lu ai hpe sha anhte gaw chyeju ngu na shakawn chye ai. Karai Kasang a mahkyen hta gaw yak hkak ai mung anhte na matu shaman chyeju re ngu hpe e, dai ni ndai mungga hta anhte sharin la lu nga ai. Yawsep gaw shi yak hkak hkrum ai, jam jau hkrum ai, asak naw kaji ai, gade ram hkam sha na, shi kaning re shara kaw du mat ai rai timung, shi hpe Karai Kasang n mu ai n re ai. Yehowa gaw Yawsep hte rau rai nga ai. Karai Kasang galoi n kabai da ai. Dai majaw yak hkak jam jau ai kata kaw rai timung, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe nang tsawra nna, mungga hta tsap nga ai rai yang, kaning re ai yak hkak jam jau ai, kyin dut ai kata gaw rai timung, Karai Kasang nang ngai hpe galoi n kabai da ai. Bai na daw kaji 3 gaw yu shaloi, Yehova shi hte rau nga nga ai rai nna, shi galaw ai amu yawng mayawng hta Yehova sha-awng ya wu ai. Bai na daw kaji 4 hta Yawsep mung shi a man e myi man pa ai rai nna, shi a madu hpe galaw jau nga ai. Shi a madu mung nta ting hta shi hpe dinghku madu shangun nna, arai mahkra gaw shi a lata hta ap da wu ai. Yawsep gaw gara kaw du mat ai rai timung, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga na Karai Kasang hte rau hkawm sa ai a marang hta, Karai Kasang mung shi hte rau galoi mung rau nga ai. Shi du ai shara shagu hta shi a marang hta akyu yawm ai ngu n nga. Yawsep du ai shara hta Yawsep a marang hta jam jau hkrum ai ngu n nga. Yawsep shi chyawm e gaw jam jau ai ngu ai, yak hkak ai ngu ai hkrun lam hpe lai di nna sa wa rai timung, Karai Kasang hte rau re ai majaw, shi du ai shara shagu hkan e shi a marang hta jam jau ai n nga ai. Shi du ai marang hta dai ni dai shara, dai dum nta gaw grau nna chyeju hpring ai. Nambat langai, ndai gaw yak hkak jam jau ai ngu ai mabyin hkrun lam langai mi hpe lai di wa ngut ai shaloi, Karai Kasang gaw Yawsep hpe bungli kaji langai mi ap ai. Dai gaw hpa bungli ta ngu shaloi, Potiphar a nta hpe up hkang na, dai dinghku hpe madu na up hkang na, ahkaw ahkang ngu ai bungli langai mi hpe jaw ai. Ndai bungli hpe galaw nga let mung, Yawsep gaw matut na jep joi ai ngu ai yak hkak jam jau ai lam hpe shi hkrum sha ai. Potiphar nta hta shi magam bungli galaw na nta madu hpe jau nga aten hta mung, Yehova gaw shi hte rau rai nga ai majaw, dai nta hta chyeju hpring ai. Shing rai, nta ting hta arai mahkra shi hpe madu shangun ai kaw nna, Yehova gaw dai Egutu masha a dinghku hpe Yawsep a majaw shaman ya wu ai. Dai rai nna, nta e mung, yi hkauna de mung, shi lu malu mahkra hta Yehova a chyeju lu la wu ai. Yawsep a marang hta dai Potiphar hte seng ai shi a dum nta, shi a sutgan ni yawng mahkra hta Yawsep a marang hta chyeju bai hkam la lu ai. Dai majaw, gaja wa anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe tsawra da, gara kaw du du sadi dung ai hte Karai Kasang hta anhte manoi nga ai rai yang, Karai Kasang nang hpe galoi n kabai da. Yak hkak jam jau ai lam hkrum ai aten hta mung, Karai Kasang nang hte rau re ai, nang hpe atsam jaw ai, ndai kaw na lai di ngut ai shaloi mung, Karai Kasang gaw nang hpe shagrau ai, nang hpe Karai Kasang sha-a ai. Ndai hta mung nang sadi dung na matu gaw ahkyak ai. Ndai gaw kaji ai amu magam bungli sha naw re. Dai gaw, Karai Kasang gaw Yawsep hpe kaji ai amu dinghku hpe up hkang na matu, ahkaw ahkang kaji ai amu langai mi hpe shawng, nambat langai Karai Kasang gaw shangun ai. Ndai kaw mung shi Karai Kasang a chyeju hta shi awng dang ai, lai di lu ai, yak hkak ai lam, kyin dut ai lam gaw bai hkrum sha ai rai timung, ndai kaw shi apyaw sha lai di lu ai. Matut na mung, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 41, kaji 41 gaw anhte bai yu shaloi, bai Hparao gaw, yu u, Egutu mung ting a ntsa e ngai nang hpe dang da sade ai, nga nna Yawsep hpe tsun let, Hparao a mungdan ting hpe Yawsep hpe ap ai. Dai gaw kadai a majaw ta ngu shaloi, Karai Kasang a majaw re. Dai majaw yak hkak jam jau ai gaw shaman chyeju re. Karai Kasang hte rau hkawm nna anhte yak hkak nga ai jam jau ai lam gaw shaman chyeju kaba re. Yawsep gaw Karai Kasang hpe tsawra ai, rai timung, shi hta yak hkak jam jau ai ngu hpe hkrum sha ai. Maroi nni na zawn re mabyin ni shi kaw hkrum sha ai. Shi a kahpu kanau ni shi hpe dut sha kau ai, shi hpe nhkun de kabai bang kau ai. Dai a marang hta shi hpang jahtum, Egutu mung de bai dut sha hkrum ai. Rai timung, ndai shara hta Karai Kasang hta sadi dung ai shaloi, ndai yak hkak jam jau ai lam ni hta Karai Kasang hte rau shi apyaw sha lai di lu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe shagrau ai. Matut na mung, dai kaji ai amu hta kangka ai Yawsep hpe kaba ai amu bai matut na ap ai. Mi gaw dinghku hpe sha up hkang ai rai timung, hpang jahtum mungdan ting hpe up hkang na matu, Karai Kasang gaw kaba ai amu hpe bai ap ai re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung dai hte maren, nang gaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai let, gara kaw mi rai timung, du ai shara hta nang sadi dung let Karai Kasang hte rau hkawm sa ai rai yang, Karai Kasang gaw nang hpe ya jaw da ai kaji ai amu hta grau kaba ai amu hpe mung Karai Kasang gaw matut na anhte hpe jaw na re, ap ya na re. Daw kaji 42 hta, shi a lata na dazik lachyawp shaw nna Yawsep a lata hta chyawp ya wu ai. Reng ai hpun palawng mung shi hpe jahpun nhtawm, shi a du hta ja sai dawng gali ya nna, shi a hpang na leng hta shajawn wu ai. Karai Kasang gaw Yawsep hpe gade ram shagrau ai. Dai ni Yawsep gaw Karai Kasang hpe tsawra let sadi dung ai a marang hta, kaning re shara kaw rai timung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let asak hkrung ai a marang hta, jam jau ai lam ni hkrum sha rai timung, ndai jam jau ai lam ni gaw Yawsep a matu shaman chyeju rai taw ai. Yawsep Egutu mung de n du mat ai rai yang, shi Egutu mung hpe up hkang lu na n re. Egutu mung de yak hkak jam jau let du mat wa marang hta, ndai yak hkak jam jau ai gaw Yawsep na matu shaman chyeju kaba rai taw nga ai. Alang lang dai ni anhte Hkristan ni shada da gaw kaning nga hkat ai ta ngu shaloi, marai langai ngai yak hkak jam jau taw jang, ndai wa gaw chyeju n hpring ai re, ndai wa hpe gaw Karai Kasang sharin shaga re, anhte dai hku na chye na ai. Ndai hku daw ni mung nga rai timung, Karai Kasang hpe tsawra nna Karai Kasang hte rau hkawm sa taw ai ni na asak hkrun lam hta hkrum ai yak hkak jam jau ai lam gaw, dagam dala n rai, Karai Kasang anhte hpe sharin shaga n rai, anhte hpe shaman chyeju jaw taw re ngu hpe e chye na shangun mayu ai. Bai na daw kaba 41 kaji 44 hta, bai Hparao gaw, ngai Hparao rai nga nngai, dai rai nna, na a ahkang hta n rai yang, Egutu mung ting hta kadai mung tinang a lagaw lata sharawt lu na n rai, ngu nna Yawsep hpe tsun wu ai. Yawsep gaw yak hkak jam jau ai ngu ai mabyin lam ni law law hpe lai di ngut ai shaloi, hpang jahtum, Egutu mung ting hpe up hkang na ahkaw ahkang, Karai Kasang Yawsep a lata kaw jaw ya ai. Hkawhkam n nga na n re, hkawhkam n nga ai. Rai timung, dai Egutu mung ting hpe Yawsep a ahkaw ahkang kaw yawng hpe ganchup kau ai. Yawsep a ga n nga yang, kadai mung hpa n mai galaw ai, ndai lam du hkra Karai Kasang shagrau ai. Yawsep gaw Egutu masha n re ai, rai timung, hpa majaw Karai Kasang gaw shi hpe up hkang na ahkaw ahkang jaw ai ta? Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hta sadi dung ai a marang hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai marang hta, shi du ai shara shagu hta Karai Kasang hte rau re ai. Dai majaw Karai Kasang gaw aten du ai shaloi, yak hkak jam jau ai ngu ai kyin dut ai lam ni law law hpe lai di ngut ai shaloi, Karai Kasang gaw Yawsep hpe yawng hta grau ai hkawhkam shara hta shagrau ai re. Ndai gaw hpa majaw ta ngu shaloi, Yawsep Karai Kasang hpe tsawra ai majaw re. Dai majaw Yawsep hkrum ai yak hkak jam jau ai lam gaw shaman chyeju re. Dai majaw yak hkak ai kyin dut ai gaw anhte na matu shaman chyeju kaba re ngu hpe nang yin la chye yang, nang hpe mung Karai Kasang gaw Yawsep hpe shagrau ai zawn, nang ngai hpe mung Karai Kasang matut na shagrau let jai lang na re, ngu na e, yawng hkra hpe mungga hte n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga. Nang gawn tsawm tap ai dibu, byin tai na matu, kagam ga gaw adup mani tsin yam hkrum shang, kadai n ra ai shaman chyeju hte kagam ga na dibu dai, dibu sama a yaw shada na. Du hkra hkrum ai Yawsep mung, mayam tai mat wa, tsin-yam tsindam lapran kaw na prat hpe gaw ga, mayam tai ai shaman chyeju hte Egutu mung up wa tai, Karai a mauhpa yaw shada lam. Kadai n ra ai shaman chyeju, ru yak jam jau ai, nang hkrum wa yang, dibu sama a yaw shada lam hkum malai. grup ma ni tsin-yam hkrum sha, kadai n ra ai shaman chyeju hte kagam ga na dibu dai, dibu sama a yaw shada lam.